Azul fell-awen, azul a wid yeqqaren azul. Ok, ad ken-nerǧu ad tkecmem akka ciṭuḥ. Azul fell-awen, azul, ṣṣḥab Meqleɛ, azul fell-awen. Azul d aḥmayan, beaucoup plus Wat Wasif. Donc, ass-nni Wat Wasif, ẓram akk sɛiɣ weltma ɣer-wen. Donc, ass-nni Wat Wasif, mačči kan ala weltma i sɛiɣ, tameṭṭut xali même-nwen. Parce que sɛiɣ yiwen, mmi-s n yemma, deg Wat Wasif i d-yezweǧ. S yis d'ailleurs i tezweǧ weltma di ɣer Wasif, ar At Wasif. Ainsi de suite. Teẓriḍ amek i nleḥḥu nekkni s tmurt taqbaylit. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Newweḍ-d ar kra n teswiɛin, aytmaten. Ccɣel-agi di tmurt-nneɣ niqal ulac-it. Tura atan yebda di temdinin-nneɣ. Les islamistes-agi, neɣ tiččumar-agi, ad znuzun lqecc tlawin, ad znuzun les dessous des femmes. Niqal di Tizi Wezzu kan tura, atan un peu partout di tmurt taqbaylit. Ad d-iniɣ diɣen tikti tasina yiwen ḥuddu aḥunu fell-ak. Ẓram akk lḥeǧǧaǧ ttruḥun ar lḥiǧ. Donc, mi yekfa lḥiǧ-nni, ɛad amek tettuɣal Mekka s lewsex, s les ordures. Ɛad amek tettuɣal Mekka s les ordures-nsen, u lḥeǧǧaǧ-agi ttruḥun ar Mekka, ɛad amek tettuɣal s les ordures-nsen. Donc déjà di Mekka-nsen swesxen-tt, ay d-yefnan mi ara d-awḍen ar tmura nniḍen. Déjà Mekka-nni uɣur ttruḥun akken ad d-ḥuǧǧen, ččuren-tt d zzbel, ččuren-tt d zzbel, ad tettwalim, ha-ten-ad lḥeǧǧaǧ s les parapluies ɣef yiṭij, ha-ten mi d-ruḥen, ha-ten akken i tt-ǧǧan. Ha-ten. Déjà Mekka-nsen d la poubelle. Ad d-yefnan mi ara d-asen ar tmura nniḍen, ar tmurt-nneɣ. Wigi d iɛerbuben i d-ittḥuǧǧun, neɣ inselmen-agi ifuḥanen. شرينو، هيا خنيسي، خنيسي خطيرة، والكرة هذا باش يقلب الأطوار. يلا courage، جريت تجيبوها. هيا، هيا، في البلاش، ولعت، شعلت، اضرب يا بدري. Ur ɛerfeɣ ad ẓreɣ yiwet lḥaǧa, ya tmas. Yeɛni, yella cciṭan. Yella. Tumnem akk cciṭan. Puisque d inselmen, tumnem akk cciṭan. Bon, nekkni s Leqbayel ur nesɛi ara cciṭan. D'ailleurs, awal-agi cciṭan yusa-d sɣur-sen, s taɛrabt. Init-iyi-d tura anwa i d cciṭan. Est-ce que d lḥiḍ-agi iṛeǧmen akka? Neɣ d amexluq-agi d cciṭan? خنيسي خطيرة، والكرة هذا باش يقلب الأطوار. يلا courage، جريت تجيبوها. هيا، هيا. Anwa d cciṭan tura? Est-ce que d wagi i yettarǧamen? Neɣ d win akken yettarǧam? Hada, ula d aɛraben ad ttawin lweqt-is. Atan Ben Griḥa-nwen. عيد الأضحى المبارك من مكة المكرمة. Tebɣam ad tafem akk wigi lǧennet? Ad tebɛem lislam, ad truḥem ar Mekka bac ad tkecmem ar lǧennet, ad tafem wigi. الذي نتعلم منه. Ad tafem ixeddaɛen-agi, imakaren-agi. Mazal. La chose la plus grave i yeḍran ass-agi, ay atmaten, ẓram akk iǧadarmiyen ifuḥanen xeẓmen-d ar wexxam n yiwet teqcict, txeddem les lives, tessnem-tt akk, bac ad awin aqcic, parce que yerfed drapeau kabyle le 25 juin deg uxxam n Meɛtub neɣ anda ẓriɣ. De toute façon, yerfed drapeau kabyle i wasmi xedmen akkenni l'événement-nni, lmut n Meɛtub, l'hommage. Taqcict-agi tfilmi-d. Ruḥen-d ɣur-neɣ iǧadarmiyen bac ad awin gma, parce que le drapeau n le MAK asmi akken le 25 n Meɛtub. Atni. D baba meskin, yuli sskeṛ, ma d xali yemmut, nettṛaǧu-t-id ckan si Fransa. Kul taluft ad d-truḥ ar ɣur-neɣ. Voilà. Ttḥadaret kan iman-nwen a les jeunes-agi. Ttḥadaret iman-nwen. Ay at tudert, ay at wasif, ay Iqbayliyen anda ma tellam. Tewweḍ-d taluft ar uqerruy-is nettat, ara wen-teqqar a les jeunes ttḥadaret iman-nwen. C'est-à-dire, tameṭṭut-agi n'est pas égoïste. Tameṭṭut-agi ilaq ad nbedd ar ɣur-s d yiwen wergaz. Ilaq ad nbedd ar ɣur-s d yiwen n tmeṭṭut. Acuɣer? Axaṭer imi d-texdem lfilm-agi, imi d-tfilmi la vidéo-agi, eh ben, ha d acu i s-yeḍran, ay atmaten. D acu i s-yeḍran? Voilà. Taqcict-agi, tessnem-tt akk, txeddem, c'est une immigrée, dagi Fransa i tettɛici. Txeddem-d la vidéo, derbzen-as s axxam warraw n leḥram, ibaṭaren-agi tettwalim akkagi, arraw n leḥram, rebɛa medden, taddart yeččuren acḥal n yergazen, ur zmiren ad qerɛen annect-agi, ur zmiren ad tqerɛem rebɛa ičewčewen-agi, ama s yeẓra, ama s yinaten, eh ben, ruḥen-d, ils ont arrêté taqcict-agi. Donc, moi, je lance un appel i iṭeḥḥanen, ibaṭaren, iǧadarmiyen n At Wasif. Inɛel ddin n Ṛebbi n yemma-twen, ay arraw n leḥram. Nekk ad sen-d-iniɣ i Wat Wasif, iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen, ma ur d-tekkirem ara d irgazen, ma ur d-tessufɣem ara taqcict-agi le plus vite possible. Ilaq ad teɛnum, ay at tudert. Akken tellam. Akken tellam, allez la chmote, allez, ur ẓriɣ ara nekkini, allez, akk les familles, yeqqem-d ufwad-iw. Aṣḥab Ugni Ufuru, ad d-hejmem akk, At Ɛebbas, Iɛebbasen, At Wasif akken tellam, akk tudrin-nwen. Ad tẓedmem ar ɣur-sen bac ad teffeɣ teqcict-agi, parce que d lekdeb, ulac acu texdem. On a le droit de filmer. D gma-s ayagi i d-ɛnan, tfilmi-t-id. Donc, la gendarmerie coloniale algérienne a arrêté arbitrairement aujourd'hui, le 14/7/2022, à Tudert At Wasif, la jeune Kabyle Dihia, qui a diffusé sur les réseaux sociaux une vidéo dénonçant la tentative d'arrestation de son frère indépendantiste. Xas il n'est pas indépendantiste, yerfed drapeau, ça veut pas dire qu'il est indépendantiste. C'est un Kabyle et c'est tout. Parce que d aqbayli d aya, parce que d taqbaylit d aya. Donc, wagi d-ixedmen akkagi, le comité-agi, ixedmen, anwa wagi, Azwaw. Donc, ad s-iniɣ i Uzwaw, ur ttadreɣ ara isem-is, ma jdeɣ ad ruḥen deg yiḍ-agi ad t-awin. Nous exigeons la libération inconditionnelle de la jeune Dihia, mettons en garde le pouvoir colonial algérien contre toute atteinte à son intégrité physique ou morale. Tura yeɛni, init-iyi-d ṣṣeḥ. Ad truḥeḍ ad tderbzeḍ s axxam-iw en tant que gendarme, ad tawiḍ gma parce que d aqbayli. Mačči parce que yerfed drapeau, neɣ c'est parce que d aqbayli, c'est tout. Parce que yexdem-d un geste, je suis kabyle. Akka. I lukan deg unyir-is i yella drapeau-agi imaziɣen, ṣafi ur d-yetteffeɣ ara i lḥebs alma yemḥa. I lukan deg ufus-is, i lukan d awcem i t-iwcem, ṣafi terwi fell-as. Yerfed-it-id, ad tawiḍ ɣer lḥebs. Ad teɛnuḍ s axxam. Ini ad nwecc akk iman, ad nwecc akk drapeau kabyle. Ad nwecc bla Rebbi Muḥemmed, ar ḥaca mi sɛiɣ ara lweqt. Ar d-xedmeɣ drapeau kabyle deg uɛrur-iw, deg idmaren-iw, deg unyir-iw, bla ddin n Rebbi, deg yemma-twen ara kagi. Ma d annect-agi i d aproblème-nwen. Ay ar zzerriɛa. Ad tawim taqcict s wergaz-is, s warraw-is, ur tesseḥmam, ur tesneḥcamem, parce que tfilmi-ken-id deg uxxam-is. Il a le droit de filmer. D axxam-is, aql-aken-id tdépassem les bornes. D axxam-is, daxel n uxxam-is, il a le droit de filmer. Attan deg uxxam-nsen. Il a le droit de filmer axxam-nsen. Il a le droit de prendre aberrani ad d-ikecmen. Il a le droit, d axxam-is. C'est sa maison, elle est chez elle. Elle va faire tout ce qu'elle veut. Lukan tura truḥ ar la brigade tfilmi-ken-id, awit-tt. Nefka-yawen-tt. Mi d kunwi i d-iruḥen ar daxel n uxxam-is. Même s'ils l'ont relâché, mais c'est un geste indigne. D tukksa n sser, d tukksa n nnif i wat wasif. D acu mazal tura? Ɛmi ddan kan ad d-rebzen s ixxamen. Ɛni d nutni i ɣ-ibnan ixxamen-agi? Lukan tura d lbâtiment, même lbâtiment, a sidi. Mačči d iǧadarmiyen i ɣ-d-ittaken ixxamen. Xas akken yella uǧadarmi ixeddem l'enquête, mačči netta i t-id-ifkan. Ad ixdem l'enquête parce que ur sɛiɣ ara. Mačči ad ixdem l'enquête bac ad yi-d-ifk axxam. C'est pas à lui. Axxam i uɣeɣ-t nekkini, ça va d-rebzeḍ mi k-yeɛǧeb. Anda yella lqanun-agi? Acu ssiɛqa? Ula d ayaziḍ-inna yezɛef meskin. Wellah ar irraj. Zeɛma ma trumarkim ay atmaten d acu-t wannect-agi? Ha? Wagi amek ixeddem ay atmaten di ssuq, ad d-ikkes akk ifelfel-nni ixeṣren. Mi d-iruḥ yiwen ad iwzen, ad iruḥ ad s-t-yerr ar daxel. C'est incroyable. Ah, si cudd acekkar-nni. Anda tellam a Leqbayel, anda tellam, anda, c'est incroyable. Ah, ad tamnem-ten akk wigi, ad tɛicem d wigi tura. Ad tɛicem s winna, s wagi, s wannect-agi wen-ssekcamen akk ar daxel lmux-nwen. Bɣiɣ ad wen-d-mleɣ yiwet lḥaǧa nniḍen akkenni rapidement. Bon, akka, j'ai voulu faire une publicité. Voilà, dagi, di Lwari, di Lwari, lǧiha Orléans. Donc, il y a une association franco-kabyle. Ẓer melmi d-nulfa, association franco-imaziɣen du Lwari, ki semman. Donc, ils ont organisé une fête. Une fête ara yilin le samedi 16 juillet 2022. Deg yiwet la salle, qqaren-as Paul Gauguin, di Orléans. Donc, 36 bis avenue de Saint-Mesmin, 45100 Orléans. La ligne, acu la ligne i ilaq ad s-teffeḍ fell-aɣ ma ẓriɣ. Donc, il y a deux chanteurs, il y a Arezqi Misawi et Ratiba qui vont chanter gratuitement. Win yebɣan ad iruḥ ad iferreǧ. C'est un plaisir que je fais i gma-tneɣ Busaɛid. Akli Busaɛid Lmeqla, d t-id-iceggɛen justement ccɣel-agi. Donc, bɣiɣ ad s-xedmeɣ la publicité. Voilà, yelha ma nxemmem une association Imaziɣen n Lwari, yelha mliḥ mliḥ. Yelha ma kul Lwari xedmen une association, ẓer nekkini Marseille, une association, anda nniḍen, c'est-à-dire, akk les grands arrondissements-agi ad xedmen des associations akka kabyle, franco-kabyle, neɣ franco-imaziɣen, akken i wen-yehwa semmi-tsen, l'essentiel c'est berbère, c'est africain. Voilà, d ayen yessefraḥen, d ayen yelhan. Voilà, donc ad d-iniɣ i wat Wasif, neḥwaǧ-iken, neḥwaǧ-iken mliḥ. Nessen-iken amek tgam, neẓra d irgazen, mačči n werbaɛ-agi n Bexta, neẓra belli tǧehdem di kullec. Donc, alufan ur tettɛemmidem ara i wannect-agi. Alufan taqcict-agi ad d-tuɣal ar Paris ɣef yiman-is, ar wergaz-is. Il paraît que c'est un étranger tuɣ maḍi. Donc, ad ken-ihdu Rebbi, ay Iqbayliyen, ḥadret ciṭuḥ nnif-nwen, si on peut dire ça. Ḥadret ciṭuḥ tiwwura n yexxamen-nwen, fket-asent azal. Fket azal i umnar n tewwurt. Fket azal i lḥara-nwen. Fket azal i wexxam-nwen. Ma tefkiḍ azal i wexxam-ik, axxam teẓriḍ anwa i d lsas-is, d keččini, anwa i d ajgu-ines, anwa i t-yeṭṭfen, anwa i yeṭṭfen ssqef-is, d tameṭṭut-ik, anwa i d leḥyuḍ-is, d arraw-ik, anti d tawwurt-is, d yessi-k. Donc, ad ken-ihdu Rebbi ay Iqbayliyen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, dagi zemreɣ ad d-iniɣ. Tewweḍ tfidi ar yiɣes. Ɣef drapeau n Leqbayel, drapeau, ad tawiḍ yiwen ar lḥebs. D acu d-yeqqimen? Ruḥ aker, zzenz la drogue, enɣ, ddin n Rebbi, bac ad xedmen l'enquête. Ad nadin anwa yenɣan. Tihin, wihin. Ala. Jamais. Ad xedmen les enquêtes, afen wa yeṭṭerfen drapeau, afen wayen llan d aqbayli, afen mačči d aqbayli. C'est bon, c'est grave.